ma ei näe nagu põhjust, et Karl Jakob Heina puuduva mänguaja tõttu Arsenalis peaks Eesti jalgpallisõber praegu teab, mis mingis kas nagu muretsema või paanikas olema kaugeltki mitte. Elu on nagu näidanud ka, et tuleb päris hästi välja, kui ta tuleb Eesti koondisesse, et see teda nagu ei takista. Ja 20 on väravahi kohta väga noor vanus. Jõuab veel.